Bol ding um te, front line kan vetsah diu hi o, guys. Mu thei uvam. Lang khu. Kimu thei hi nisan kho jin. Milong ho khu hite. Boundary. Ve am toh ka sei lou de, guys. Battery vang leu lha in. Comment nom nom, lasa ji teni u, nu teni u. Thudoh nei nom ho chun, tua live kabol pet na hin, nahin view kha uva ahile. Thudoh nanei nom leu, hin comment uvin. Hiche lang khu YT Road Thenjang lang front line. Tamei lang hi guys, langa mol ho. Ga vet le gamla vanga hi kinai cha bou hi. Hoi lang sang tam. Ka umna hi IT Road Thenjang. Thenjang hi Tamenglong District ahitan. Tamei hi toh Thenjang hi, Tamei khu Milong kho dinga apatna ti dam. Thenjang hi eimi kho dinga achaina ahitai. Kan zoom ding hi Milong ho umna chet chu. Laiya mol. Kikah pa hi. In ho kimu thei dam. Chulaiya kang kimu ho khu. In ahi. Chu hiche vang kiche tapon tin. Gam vang gamla tho e. Jan teng le guys. Milong ho toh laiya kakikhoto jiu ahi. Hiche lang jong khu Milong ho umna gam. Hilanga kona hung khu hung thei u ahi. Ahijongle chan chun nga tao te ong guys. Over. Ahijongle guys, chan chun nga tao te sei ding um ta he.